Head kirikulised, täna tuhkapäeval kuulutab Issand Vanatestamendi profeti Joeli suu läbi. Pöörduge minu poole kõigest südamest, paastudes, nuttes ja kurtes. Issand ise pöördub meie poole ja annab erakordse võimaluse meile kahetsuse ja alandlikkuse läbi endid muuta, juhatades meid algavasse 40 päevasesse paastuaega. Jumalale meelepärane inimene peab uuendama oma hoiakuid Jumala ja kõige selle suhtes, mis inimest ümbritseb. Tuhkapäeva traditsioon kõneleb meile, et tuhka kui leina ja patukahetsuse sümbolit on kasutatud juba iidsetel aegadel. Juba Iob ütleb Jumalale, ma olin ainult kõrvaga kuuldusi sinust, aga nüüd on mu silm sind näinud. Seepärast võtan kõik tagasi ning kahetsen põrmus ja tuhas. Ka profet Jeremia kutsub patukahetsusele. Mu rahva tütar, rõivastu kotiriidesse ja püherda tuhas. Paastuaja esimesel päeval on kombeks vastu võtta patukahetsuseks tuhamärk. Tuharist, mis tehakse laubale. Tuharist väljendab just sisemist südame ja hinge meeleparanduse, puhastumise ja pöördumise aega. Ristimärk laubal jääb meile meenutama, et algav paastuaeg ei ole ainult mingi ajavahemik liturgilises kalendris, mis igal aastal kordub, vaid see on ainulaadne, kordumatu Jumala armust pakutud aeg, mis tuleb kristlastel vastu võtta ja millesse tuleb tõsimeeli suhtuda. Meie Jumal on lepingu Jumal ja täna sõlmitakse Jumala ja inimese vahel leping paastuajaks, kus Jumal jääb ootama inimese meeleparanduse muutusi. Inimese patususe põhjus, miks enamik inimeste usk on nii vilets ja nõrk, on see, et usulised tunded on nii pinnapealised ja usulised tegevused nii pealiskaudsed ja sisutud. Tuhkapäev ongi mõeldud nende eksimuste parandamiseks. Kas pole siis täna õige aeg pöörduda, kui Jumal sekkub meie ellu ja kutsub meid sisemist vaimuelu uuendama? Piiblis öeldakse, Jumal juhib oma loodud olendite elu. Iga ühe elu on tema käes. Jumal teab, et ühegi uskliku usu elu ei ole nii täiuslik, et see ei võiks olla veel täiuslikum. Seepärast on meile antud see võimalus tulla täna altari ette, võtta vastu ristimärk, tunnistada, kahetseda ja meelt parandada. Meie kohus on nüüd hoolitseda oma käitumise eest. Meil peavad olema head kavatsused, soov tõesti muutuda ja mis peamine, Issanda pakutava halastuse ja armuga mitte mängida. Issand ütleb, et talle ei meeldi lõhki rebitud riided, vaid süda, mis on avatud palveks ja paastumiseks. Meie sügav süüdunne Jumala silmis peaks tõusma koos meiega iga järgneval hommikul, kaasas käima igal järgneval päeval meie töö ja tegemiste juures. Olema meiega, kus iganes me viibime ja kaasa minema, kuhu iganes me ka ei läheks. Jumal kingib meile lepingu märgiks tuhkapäevast järgnevad 40 päeva meie endi elust, et me jõuaksime korda seada kogu oma ülejäänud elupäevad lootuses, et need 40 paastupäeva tõesti muudaksid meie elu.
40 päeval on pühakirja järgi suur tähendus, sest alati kui Jumal pani kellegi proovile või valmistas inimest ette oma tahte väljendamiseks, siis selle ajaliseks pikkuseks oli 40 päeva. Nii võime leida pühakirjast näiteid. Noa-aegne veeuputus, mis kestis 40 päeva. 40 päeva oli Mooses Siinai mäel, kui Issand andis 10 käsku. Niineve linna patukahetsus kestis 40 päeva. Uues testamendis meenuvad Jeesuse 40-päevane paast kõrbes ja tema ilmumine pärast ülestõusmist 40 päeva jooksul apostlitele. Ilmalike inimeste seas on kõige levinum teadmine paastumisest mingit sorti või liiki toidust loobumine. Usutakse, et paastumine puhastab organismi mürkidest, annab puhkust seedetraktile ja tugendab immuunsussüsteemi. Samuti on praegusel ajal laialt levinud igasugused paastulaagrid, et oma füüsilist heaolu paremaks tervendada. Loodetakse ka paastust või valitud toidusedelitest abi kõikvõimalike haiguste vasta. Kui toksida suuremate raamatupoodide otsingusse sõna paast, leiab sealt mitmeid raamatuid, milles paastu käsitletakse imerohuna kõikvõimalike tervise hädade vastu. Nii lubab üks doktor, et paastudes suudab igaüks elada täisväärtuslikumat elu, hoida oma tervisimuresid kontrolli all ja püsida tõbedest priina ka ilma arstirohtudeta. Üks autor lubab, et kui põhjalikult paastuda tuleb korra elus, siis saavutatakse täielik kehaline ja vaimne tervis ning jõutakse tõeliste ka meeleliste naudinguteni. Meil tuhkapäeval ja ka palvepäeval on oluline rõhutada asjaolu, et paastumine ei ole üksnes toidust loobumine, vaid paastumisega kaasneb meeleparandus. Õigupoolest on millestki teadlik loobumine ja enesepiiramine lihtsalt vahend eesmärgi saavutamiseks. Martin Luther pidas paastumist vajalikuks lihaimu allasurumiseks ja surmamiseks. Seetõttu on luterlikes kirikutes rõhutatud rohkem vabatahtlikku paastumist kui kollektiivset paastumist. Paastumine on meie vabatahtlik hoidumine toidust ja joogist, et pühenduda segamatult palvele. See on alandumine Jumala ette ja Jumala otsimine. Seega on paastumine vaimulik praktika ja Jumalaga suhte tugendaja. Paastumist ilma palveta peetakse näljastriigiks, mis ei ole piibellik. Paastumine on alati midagi rohkemat kui lihtsalt millestki loobumine ja peab uuesti üle rõhutama, et paastumise juurde käib alati palvetamine. Kas pole meile julgustavad prohvet Joeli sõnad? Pöörduge minu poole kõigest südamest, paastudes, nuttes ja kurtes. Prohveti üleskutses kogeme Jumala halastavat pikameelsust ja Kristuse ennast ohverdavad armastust meie vastu. Ainus tee tuua inimene millegi juurde on tegutseda omaenda eeskujuga ning sisendada talle soovi astuda samale teele. Ka Kristus paastus, nuttis ja oli väga kurb Jumala ees. Jumal mõjutab oma armastusega inimese tundeelu, ja ainult see läbi kogeb inimene, et teda armastatakse.
armastuse läbi on Jumal oma poja saatnud meile eeskujuks. Ja tema kannatuse aeg sisendab meile soovi pöörduda kogu südamega Jumala poole. Nutke ja kurtke, ütleb Issand, ja juhatab, millise palvehoiakuga peame asetama oma elud altarile Jumala palge ette. Et kergendada Jumala armutööd meie hinges, peame paluma Issandat, oskama teda kuulata, märkama seda, mis on valesti ning paluma andestust. Palves anname endale aru, milline on meie suhe Jumalaga. Kes võiks küll Jumala ees väita, et temal ei ole Jumala ees mingeid puudusi? Igaüks peab sellele küsimusele ristimärki vastu võttes vaikselt vastust otsima ja tunnistama oma puudusi. Sest enne, kui me kogeme tema armu, on tema juba tundnud meid, meie elu ja hinge vajadusi. Ning enne, kui me teda otsima hakkame, on tema juba meid tunnud. Jumala ees ei jää varjatuks ega salatuseks mitte kui midagi. Ja Jumalale meeldivad need inimesed, kes temale on avatud ja kes tahavad meelt parandada. Kui te mind hüüate, ma kuulen teie häält. Nii julgustab Jumala armastus meid täna analüüsima oma elu. Ärge kartke, käsitlegem paastuaja kutset tervisliku, mõistliku, jumalakartliku, inimliku üleskutsena. Vaadakem tõele näkku ja nähkem oma surelikust ja multsust, pattu ja süüd Jumala ja ligimese ees. Tuleme täna ja kummardame vaikselt altari ette teadmisega, et Issand meid kuuleb. Tema ise tahab sekkuda meie ellu, et meid vabastada kurjast ja täita heaga. Ilmalikus kalendris on tuhkapäev kõigest üks kolmapäev teiste sarnaste hulgas. Meile usklikele, aga ristimärgi läbi Issanda kutse ja armurikas kingitus uuendada oma usku, lootust ja armastust järgneva 40 päeva jooksul. Aamen.